Сергей Меняйло видеоконференцийы руаджы архайдта оперативон штабы ӕмбырды. Амыдта йӕ бӕстӕйы президенты ххӕстбарджын минӕвар Юрий Чайка. Ныхас цыд Украинӕйы сӕрмагонд операцийы рӕстӕг Цӕгат Кавказы социалон уавӕр фӕцудын ма бауадзыныл. Фӕстаг рӕстӕг сарӕх сты ӕфсӕддон операцийы тыххӕй мӕнг хъусынгӕнинӕгтӕ. Сӕ сӕйраг нысан у цӕрджыты кӕрӕдзийы ныхмӕ саразын, митингы архайынмӕ разӕнгард кӕнын. Пайда кӕнынц алыгъуызон мадзӕлттӕй. Зӕгъӕм, телефонтӕм ӕрвитынц теракты тыххӕй мӕнг хъусынгӕнинӕгтӕ. Юрий Чайкайы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахсджиаг у ахӕм информаци парахат кӕнын ма уадзын. Хицӕн ныхас ма цыд ӕхцайы фӕрӕзтӕ фӕсарӕнтӕй кӕмӕн цӕуы, ахӕм ӕнӕкоммерцион куыстуӕттыл. Ныридӕгӕн Цӕгат Кавказы федералон зылды сты 68. Ӕрмӕст фарон райстой 300 милуан сомы. Ӕххӕстбарджын минӕвар бабар кодта лӕмбынӕг сбӕрӕг кӕнын се ппӕты куыст дӕр. Ӕмбырды ма ныхас кодтой мызды хӕстӕ фӕкъаддӕр кӕныны мадзӕлттыл. Президент ахуырады райрӕзтӕн цы уынаффӕтӕ рахаста, уыдон ӕххӕст кӕныны, уыимӕ Украинӕ ӕмӕ Донбассӕй цы цӕрджытӕ цӕуы, уыдоны социализацийы тыххӕй.